Mohi e motle wa lenaneo le ratang lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hape sabateng sena se molemo sabateng sa Morena Modimo ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena ke o hawa ka mehla ke thapelo a letete ke letete la mohale ke ena ka nako ena ke nna reng ngwana mme o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng phuthuloha o dule ha monate hobane Morena Modimo o tshwaretse ditaba tse monate sabateng sena jwalo ka beke le beke. Mme re ke o hopotse hore re otla ka maqhubung a mabedi kapo ka mahlakore a mabedi ka ho Facebook ka mona re otla le ka ho YouTube motho o a ikgethela. O no hopole ha o le tjena o tlo o bo so nka link ya moo shebeletseng teng o bo so o e hasahatsa o e fa metswalle ya hao o e fa bakereki mmoho le wena batswadi ba hao bana beno bahaeno kaofela hore le bona ba seke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo re tlong ho ithuta ka tsona tsa Morena Modimo hoseng hona wa Sabata. Ha ke mong wa mpona ke dutse le moholo wa ka e leng yena Morena a mo kgethileng hore a tlo re ngwathela bohobe ba letsatsi ke ntate Thato Letuka. Ntate Letuka a ko ba hlabe ka madume. O ke sentse ke wa madume ka nnete ho babuhi kaofela ba Sesotho Sermons and Programs hohle mo ba leng hona teng e ka ba ke Lesotho e ka ba Afrika Borwa e ka ba lefatshe ka bophara hobane ke a tseba hore marangrang ana a fihlela le ba hole haholo mesing bana ke sentse ke le dumedisa bohle ke re le newe mohau le kgotso ke Modimo ntata rona le ke Morena wa rona Jesu Kriste ha re be mmoho re qhanolleng re robe monakedi re ithuteng ditaba tsena tsa Morena Modimo. Ke a leboha hle moholo wa ka. Amen, amen. Mme ho jwalo moholo wa ka re a thula ka Zambia ka kwana, re a thula ka Rwanda, re a thula ka UK ka kwana. Hohle fela moo Morena Modimo a batlang re kene teng fela re a kena re a phunyeletsa. Tsatsing lena ntate Letuka o mphile le sehloho ke sena se reng mabele a tlaleng. Mabele a tlaleng mme o so ntso utlwa hore ke manoni fela mono o tla re phuthollela ona mabele ao ka moo Morena Modimo a mo phuthulletseng ka teng. E re ke o hopotse mohi e motle hore haeba o na le dipotso o na le ditlatsetso o na le dikopo tsa thapelo ha o ntso shebeletse lenaneo lena o tlo bo so di type hona moo leng hona teng e leng leboteng la Facebook kapo la kanaleng eo ya YouTube di ngole re tla be se ntse re di sheba boleleleng ba beke jwale re tsebe ho kgutlela ho wena jwalo ka mehla. Ha re fihletse mothati ona mohi e motle e re ke ntumelle hore jwale nna le wena le ntate Letuka re tle re inamise dihlooho thapelong re meme monga mosebetsi ona hore a re etelle pele ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste ke bona bana ntate sabateng se seng hape se molemo re tlile ho wena Jehova bonamelong ba maoto wa hao re nyoruile re lapile re labalabela dijo tseo wena ntate le metsi a wena ntate o re lokiseditseng ona bekeng ena. Re kopa ntate tsena tseo o so re tshwaretse tsona o tlang ho re fa tsona ka molomo wa ntate Letuka o ko re thuse ntate di ke di fihle dipelong le moyeng le mmeleng e itukiseditseng ho di amohela ka kgotso le ka thabo. Re kopa o tshware molomo leleme kelello hlooho ya le matsoho a ntate Letuka yena eo mo kgethileng e le molomo wa hao letsatsing lena hore ntate a tle ke a bue fela tseo tse tswang ho wena a phahamise wena ena a kokobele mme ha o ntso o bua le rona ka yena le yena Jehova mosebetsi ona kapa thero ena e kenne e bue le yena e mo ame. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ntate Letuka ka nnete Morena Modimo a be le wena a ko otle ka moo Morena a o neileng ka teng. Ke a leboha hle moholo. Moi ke kopa hore ke hle ke o meme
ntle le tshenyo ya nako jwalo ka ha re se re ile ra hoa madume ke o memele bukeng ya moprofeta Jeremia. Kgaolo ke ya 12, temana re tla bala ya 5. Ke teng mo ditaba tsa rona di tlang ho itshetleha hona teng. Yona ha e fumanehile e re, ha e sitile o beisa le ba maoto, mme ba o kgathaditse, na o ka beisa jwang le dipere? Mme ha o sa tshohe letho fatsheng la kgotso, na mahlakeng a Jorodane o ka etsa jwang? Ke kopa re inamise dihlooho thapelong. Ntate Modimo, lentswe la hao le badue, re se re kopa ho retelle pele ho lona. Re tshaba ho le phetla, re tshaba ho bua ka lona monga lona o le siyo, hobane ke sa bolele o ditsweng ka ntlha tse pedi. Ha e ka wela matsohong a sele, e ka ranthanya ya bolaya, empa ha e wetse matsohong a tshwerweng ke moya wa hao o halalelang, e ka phedisa. Ntate re a leboha, re etelle pele ka Kriste Morena. Amen. Mmuhi, ditaba tsena tseo re balang ka tsona kajeno tse tswang ho moprofeta Jeremia ke karabo eo Modimo a e fa moprofeta Jeremia. Moprofeta Jeremia ha o qala o theoha ho tloha ka temana ya pele ho ya tlase, o seboko, ho na le dintho tseo a llang ka tsona. Temaneng ya pele mo no fela o lla ho Modimo hore Modimo ke a tseba hore o lokile, ebile ke a tseba nkeke ka o etsetsa kgang, empa ke kopa hore boemong bona ba ha jwale nkeke o etsetse kgang. Modimo mo dumella hore monna enwa ka tswele pele a qholotse Modimo tsela eo Modimo a etsang dintho ka yona. Jwale o qalella ho bontsha hore lefatshe leo re phelang ho lona ke lefatshe le tletseng ka mathata, ke lefatshe le tletseng ka ditsikitlano tsa meng, ke lefatshe le tletseng ka dipolao, ke lefatshe le tletseng ka dipeto, ke lefatshe le tletseng ka boshodu, lefatshe le tletseng ka meferefere, ho ekana ha batho, ho utlwisana bohloko ha batho, mantswe ya bohloko a yang a lebisitswe ho batho, lefatshe la diqabang, lefatshe la ditlhalano. Ke dintho tse sa mamelleng kaofela ha tsona ha re di sheba, haholo nakong eo re phelang ho yona. Re iphumana ditoro le ditabatabelo tsa rona di sa phethahale ho latela ka moo rona re lakatsang ka teng, empa re ntse re sebeletsa Modimo o phelang. Re iphumana re le ka hara ditlokotsi le maqaqabetsi jwalo ka Jeremia fela ha ne a le jwalo. Mme mmui ke lakatsa hore nke ke toboketse hore nakong eo moprofeta Jeremia a nyollwang ke moprofeta ya ileng a nyoloha nakong eo setjhaba sa Israel se iswang kgolehong Babilona, e leng hole le lefatshe leo Modimo a neng a baballetse lona ho tloha ha setjhaba sa Israel se ne se tloha Egepeta se ya lefatsheng lona lena leo re buang ka lona la Kanana. E le hore ka puo ya strateng re ka re ke monna ya buang maemong ao e leng hore di shubile bophelong ba hae, mme le rona jwalo ka yena o na le nako eo re tlakatse hore re ka mema Modimo, re ke re mme mona re shebane le yena jwalo ka ke shebane le wena tjena. Mo re ke re mmotse hore na hantle ho etsahala jwang, hantle ho sebetsa ditaba tsa hao ka tsela ya mofuta ofe. Empa temaneng ena ya bohlano Modimo a arabela Jeremia, o re Jeremia, e ka go mathile le batho ba maoto, ya ba wa kgathala ke bona, na ebe ha o tlameha o matha le batho ba dipere na o tla fela o mathena? E ka re wena lefatsheng lena la kgotso o so ntse o lla o bokolla, na ebe ha Jorodane e jele ditlhokwana o tla etsa jwang? Jwale mmui ke lakatsa hore ke re ho wena ho sengwa letsatsi la kajeno, Modimo re ho nna le wena dintho ke hona di tlompefala. Lefatshe leo re leng ho lona e santse le lefatshe la kgotso, haeba o sontse o bokolla e santse le ona tjena, ko ona o ntso matha le batho ba maoto, o na le nako o tlo matha le batho ba dipere. Potso ke hore na o tla etsa jwang? Maemo a tlang a mabi ho hlokahalang banna le basadi ba tiileng e seng ba dihlopha mamina. Maemo a tlang a tlo ba mabi ho o tla elellwa hore tsena tse sa lo ntse o bokolla ka tsona Jeremia e ne e le dintho tsa lefela. Dintho tseo e sa lo bokolla ka tsona ha se letho papisong le tseo Modimo a batlang hore re be re kwetlile ho lekana ha di fihla. O ka ipotsa hore na hobaneng hangata bahiri dikomponeng tsa bona ha ba batla batho ba basebetsi, ntho ya pele eo ba buang ka yona
ba tla bua ka bo bonyane 5 years experience, maiphihlelo a dilemo tse ka bang tse 5 motho a sebetsana le mosebetsi oo. Ho sa tsotelle hore na o no pasitse ka dinaledi ha kae, maiphihlelo ke taba ya bohlokwa. Ke yona e tla etsa hore o tobane le maemo a boima ka ho fetisisa. Hopola monne a bitswang Dafita ka letsatsi le leng a tobane le seqhenqha se bitswang Goliata. Dafita ha tobane le seqhenqha se bitswang Goliata, ba mmotsa hore monna ha re so ka go bona ntweng, o nahana hore o ka hlola seqhenqha sena ka tsela mofuta ofeng. O re Jehova eo ke tlang ho monne enwa ka ena, ke yena ya ileng a nsireletsa ha ke ntse ke le motebong kwa. Mme le ntate ba ntahlile, bana beso ba rwane le nna, ba mpeile kgohlong tse mpe, moo ho leng dibere, moo ho leng ditau, moo ho leng makanyane, moo ho leng diphiri. Yaba hona moo Jehova wa ntlholela, yaba ke bona ke ranthanya bere, ke nka konyana e le ditleneng tsa tau. Yaba ke bona ke hlola diphiri, ka bona ke bolaya mangau, ka lebaka la Modimo ke tsamaileng le yena. Maiphihlelo ao ke bileng le ona ke ona ka etsang hore ke utlwe hore hantle mosebetsi ona wa ntokela, le haeba lona le utlwa ka lekeke la kena. Maiphihlelo le Modimo a o beya boemong be leng hore ha dintho di mpefala, jwale le wena o mpefala le ho feta. Monna e mong wa Lenyesemane o ya re, when the going gets tough people get going. Mme Modimo o lebelletse hore le rona ka tsela e tshwanang re iphumane re le tough. Ka puo ya matitjhere a Sesotho, le ha ke se titjhere a Sesotho, nkare haeba o lla fela ka ho bopa mantswe, haeba o lla fela ka mopeleto, elellwa hore Modimo o batla ho ka hodimo ho. Modimo ha batle fela o bope mantswe, Modimo ha batle fela o bope dipolelo, Modimo ha batle fela o ngole moqoqo kapa lengolo, Modimo o batla o ngole buka e felletseng, o bo ngole le yona library ka bo yona ba yona. Modimo o lebelletse hore o etse tse fitisang, e seng tsena tse o ntseng o bokolla ka tsona. Haeba o bokolla fela ka o bopa mantswe, nako ya tla eo tlo tlameha ho ngola buka. Jeremia e ka bo mathile le batho ba maoto, yaba ba o kgathaditse, ebe ha jwa rotane e se jile ditlhokwa, o tla etsa jwang? Lefatshe lena leo re buang ka lona e sa ntse le lefatshe la kgotso, o latela hore na dintho tse tlang ke tsa mofuta ofeng. Mui ha o le ngwana Modimo, tebello ke ho matha le batho ba kaletseng dipere, e seng le batho ba maoto. Ha o le ngwana Modimo, mantswe a Senyesemane a ka re the standard is way higher. Boemo bo Modimo o bitseditseng bona bo hodimo haholo. Ke ka ho mmina thoko e mong ha ngwala pina tla re mphahamise morena ka mobung o phahamileng sebakeng se fetang sena. Ke hona moo Modimo a re bileditseng teng. Dintho tseo re ntseng re lla ka tsona nna le wena ngwaneso, ke dintho tse nyenyane haholo ho latela hore na Modimo re hloka hokae. Hona le pina mona e tlwaelehileng ha e so kwano Lesotho e reng hohle ke Lesotho. Hangata ha o ne o phela sebakeng se itseng, jwale o itshepa hantle ho latela moo o tswang teng, wa tseba hore le ha Basotho ba ka re ha e tshetse molatswana ke boraki, empa o itshepa hantle moo o tswang teng, e tla re ha o fihla banneng ba bang o tla tjho hore hohle ke Lesotho moo ke tswang hona teng. Hobane o bona maemo a ntse a le jwalo, o sa tsotelle sebaka so leng ho sona, hohle e tlameha be Lesotho. Lesotho ke naha e tummeng ka hore le naha ya kgotso, e le hore le ha re ka ba ra fihla moo diqhomane di ntseng di lwana hona teng, re tla nne re hohle ke Lesotho lefatsheng la kgotso. Hobane kgotso ya ngwana Modimo ha e itshetlehe ho hlokeng mathata, kgotso ya ngwana Modimo ha e itshetlehe bosiyong ba dikholotso, kgotso ya ngwana Modimo ha e itshetlehe bosiyong ba ditshotleho, kgotso ya ngwana Modimo ha e itshetlehe boteng ba mabele a mangata, empa e itshetleha hodima boteng ba morena Modimo. Wa bona ha e ka ba kgotso ya hao e itshetleha hodima tse o nang le tsona tsa lefatsheng, o tlokotsing hobane nako ya tla eo di tlang ho nyamela. Haeba kgotso ya hao e itshetleha hore mathata hayo, o tlokotsing hobane hona le nako e tlang eo mathata a tlang ho hlwelella, hona le nako e tlang eo jorotane e tla ja ditlhokwa. Modimo ha batle o tshele melatswana, Modimo o batla o tobane le jorotane ha e jele ditlhokwa, hobane o a tseba hore na o tla ba entse motho wa boleng ba mofuta ofeng.
mme potso ke hore na ha nako eo e fihla na nna le wena re tla be re itukisitse go lekana. Modimo ha re hlophele bokamoso bona ba hona jwale fela, Modimo re hlophela letsatsi le leholo la ho kgutla ha hae. Le haeba hona le dintho tseo re ntseng re bokolla ka tsona tsa hore he neng ke la ka robala ke sa ja, ke bona eka dieta tsena tsa ka eka hona le mo di tabuileng, ke bona eka moriri wa ka o keke wa ntumella hore ke hlae ke rekeng mona, ke bona eka borukgo bona e se ile ba kgale, ke bona eka re thepa ena eo re nang le yona ntate ka tlung ka mona e hlile ha e sa le yona. Jwale ebe re itlhabile ka mahlomola, jwale ebe re kena dipetlele, jwale re amohelwa ditsing tsa kokelo, re tsamaya bahlabolling, re iphumana re nwa dipidisi, re iphumana ba bang ebile re ipolaya. La Jeremia e ka go mathile le batho ba maoto ba o kgathaditse. Na ebe ha o matha le dipere o tlo etsa bjang? Hobane nna ke le Modimo ke lebelletse o matha le batho ba dipere. Tlohella ho bokolla, tlohella ho komakoma, hobane ha o tlo o thusa ka letho. Mabele a tlaleng ha bofshwe ka mathapisane. Hobane wena mmuhi, taba eo re buang ka yona kajeno ke hore mabele a tlaleng ha bofshwe ka mathapisane. Hobaneng re kgethile sehloho sena? Ke hobane tlaleng ke moo re sa lebellang hore ho bapalwe ka dijo. Wa bona pholo ya lethapisana, kapo re ka bua ka pelesa ya lethapisane, ke pelesa e sa tlwaelang joko, ke pelesa e sa tlwaelang bohloko, ke pelesa e ntseng itaola. Mme jwale haeba ha ekare ha re lo sila mane re sentse re bolawa ke tlala ka mabele a o qetela, jwale ebe o sebedisa pholo ya lethapisane kapo o sebedisa pelesa yona ya lethapisane, ho ka etsahala hore e balehe ka mabele ano, ho ka etsahala hore e tlole diterata, hobane jwale e santse e na le matla, e santse e ya hodimo le tlase, e santse e itaola. Empa Modimo o lebelletse banna le basadi ba dinatla bao a ka ba sebedisang ho qeta mosebetsi, bao a ka ba sebedisang ho biletsa lefatshe ho yena, bao a ka ba sebedisang ho bontsha lefatshe hore na ha o na le Modimo ka hare ho wena, na o ka ema jwang kgahlanong le bothata bohle bo teng. Ke ka ho mmina thoko e mong a tla re, le ha bothata bo le teng, tswela pele ka thapelo, phomolo e tla o tlela. Ema o se belaele, ema o se komakome, hobane Modimo ha bofe mabele a tlaleng ka mathapisane. Modimo o lebelletse tse meja, tse mesehlelo ka mahafing, tse bontshang hore e sale di tjotja, e sale di tsamaya le yena nako ena kaofela. Modimo wa kgotso o re lebelletse hore le lefatsheng leo e seng la kgotso, gona re nne re be ba kgotso. Modimo wa matla o lebelletse hore le moo ho senang matla, gona re hlahe re le ba matla. Modimo wa nnete o lebelletse hore bana ba hae ba phahame, se llisang lefatshe se tshehise bana ba hae. Seo lefatshe le ngongorehang ka sona, ebe moo bana ba hae ba reng gona re ka ema moo, hobane fela re tsamaya le Modimo o phelang, mopuwa le hodimo la lefatshe. Ka nako nngwe re bokolla jwalo ka ka re ha re bana ba Modimo, kapo ha re ya ka ra tseba Modimo le ka mohla. Ha o le ngwana Modimo, ha o lliswe ke ho tshela melatswana jwalo ka ha re se re tshube, mme Modimo yena o hloka hantle ha Jorodane e jele ditlhokwa moo ho sa tsheleng, ebe wena wa bina o re Modimo ha ke tshela noka e ntsho, ke nyahama ke teba, o mpalamise maqhubu. Mme Modimo se wa se lebelletseng ke hore re tshepe yena, e le hore re tle re palame maqhubu. Ha se nako ya ho lla ena ngwaneso, itlhakole, phahama, nako e ya tla eo Modimo a hlokang banna le basadi ba ditsebo tse ikgethileng. Ha ke ne ke bua ka puo ya masole, ke ne ke tla re nako ya tla eo Modimo a hlokang ntho thweng ke the special force. Masole ao e leng hore lesole le le leng le ka bapa le ba 10 kapa ba 100 ba direng, le le leng fela ke yona Modimo moo wa re hlokang hona teng. Ke sona setjhaba seo Modimo a se hlokang bakeng sa matsatsi a ho qetela. Ke yona nako eo Modimo a hlokang hore re be re tile haholo nakong ya ho tla ha hae, hobane hona jwale nna le wena re sa le lefatsheng la kgotso. Ha re tlohelle ho bokolla ka dintho tsena tseo re ntseng re bokolla ka tsona. Se ka rapella hore mathata a tlowe, rapella mahitla a sephara ho jara mathata ano, hobane ntwa boholo yona e sa tla. Matla a maqhanolla dipere di fule, hobane ntwa boholo ke ya ho sesane. Ho jara qhanollang ga go ba monakedi hona lefatsheng lena leo re ntseng re utlwa ka kela ditsikitlano tsa meno, hobane nako ya tla eo ho tla hlokahala banna le basadi
ba kwetlileng. Maele a mang a monna e mong a Senyesemane a re, he who sweats more in training bleeds less in war. Ya fufulelwang haholo nakong ya boikwetliso o qethea madi a manyenyane nakong ya ntwa, mme haeba re tlolla nakong ena ya boikwetliso, potso ke hore na madi a tla phorosela holo kae nakong yane bohloko e tlang, nakong ya ho tla Morena Jesu Kreste. Morena Jesu Kreste o re ha re tlohelleng ho ingamangama, ha re tiyeng senna, hobane nako e ya tla eo ntwa e hlile e tlang, mme potso ke hore na o tla qethea madi holo kae, hobane jwale o saka wa tiya nakong ya boikwetliso. Nako ena e sa le ya boikwetliso fela, ha re thabele diqholotso tse teng, hobane di re tiisetsa nako ela eo mora motho a tlang ho hlaha. Re tena re na le banna ba ipolayang kajeno, hobane melaetsa e tshwanang le ena e se ile siyo. Hangata le batho ba kantle ka kwana ba dumela hore banna ba kerekeng ke banna ba seleka ho fetisisa, hobane re fane ka sebopeo se fosahetseng ka hore na banna ba kerekeng ba tlameha ho ba jwang, ka hore na ba profeta ba tlameha ho ba jwang. Jeremia, tlohella ho lla ha o matha le batho ba maoto. Batho ba lefatsheng ke batho ba maoto. Ka nako nngwe dintho tse rona di lisang rona re le ba Kreste, o bona le bahetene ba re makalla hore na batho ba tsamaya le modimo o mokalekale, seboko se se kalekale sa phoumela ke sa mofuta ofe. Bane modimo o lebelletse hore re mathele dipere, ha lebella hore be ntse re matha le batho ba maoto. The standard is too high. Modimo re batla modimo o phahamileng, mme potso ke hore na re malala a laotswe ho etsa seo modimo a re hlokang sona. Re fetela mokgahlelong wa ho qetela, ebe re tla re molaetsa wa rona re dumela ho fihlile moo re neng o hloka teng. Modimo o re hloka hore re tle re le banna ba tiileng, re le basadi ba tiileng, hobane Bibele ya ka Bakorinteng ba pele kgaolo ya 10:13 e re ha le so ho ka le hlahelwa ke moleko o sa lekaneng motho, empa modimo wa tshepeha o keke wa dumela hore o hlahelwe ke moleko o ka le sitang, empa moleko ha o le teng o tla le etsetsa sebaka sa ho tswa ho ona, le tle le tsebe ho jara. Mathata a ntseng a re hlahela ha se mathata a sa hlaheleng batho, mathata a ntseng a re hlahela ke mathata a batho. Hona nako e motho e mong a tla utlwa ekare ena mathata wa mo hlahelang e se ile a mofuta o itseng a etseditsweng yena. A ntse a hlahelwa ke batho. Haeba o robetse o sa ja, hona le ba bang ba robetseng ba sa ja. Ebile re ke hle ke o bolelle hore haeba o lla ka hore ona le para e le nngwe ya dieta, hona le e mong ngwaneno ya senang le tsona dieta tseno fela. Haeba o lla ka hore o ja papa ka moroho fela, hona le e mong ya e jang phuthe. Haeba hona le e jang phate fela, hona le e mong ya bileng a senang letho leo a robalang ka lona. Mathata ohle a o llang ka ona, hona le motho e mong ya reng hoja ke ne ke le motjhema, nkabe ke leboha modimo letsatsi le letsatsi. Wena o lla ka hore o hloka dieta, ya dutseng hodima wheelchair hore hoja ke ne ke na le maoto, ke ne ke tla tlohela ho bokolla. Jeremia, o lla o matha le batho ba maoto, na ebe ha o so matha le dipero tla etsa. Haeba o lla ka hore ha ona dieta, ebe mohlang o so kgaotswe maoto na o tlalla ka tsela mofuta ofeng. Hoja wa leboha modimo dinthong tsohle, hobane dinako di a tla tse tlang ho ba boima ka ho fetisisa. Dikgwedi tsa bo moshanyana se llele di sa nako tsa hao di sa tla, ha di hloke bashemane ba di hloka banna, di hloka banna le basadi ba tiileng, di hloka banna le basadi ba ho seng mathapisang, banna le basadi ba ka jarang mabele yana, hobane tjhaba sa modimo se a fotla ko re na o teng ngwaneso. Re qetelle ka ho bala bukeng ya Malakia kgaolo ke ya 3, re ntse re botsa hore na ho ka ema mang letsatsing la ho tla ha Morena Jesu Kreste. Malakia kgaolo ke ya 3 temana 2 yona ha e fumanehile re, empa ke mang ya ka mamellang letsatsi la ho tla ha? Ke mang? Ke mang ya ka emang ho hlaheng ha hae? Ke mang? Hobane o jwalo ka mollo wa moqhibidihisi le jwalo ka sesepa sa bahlatswi. Ke rata temaneng ya 3 o re o tla dula a ntse a qhibidihisa, a hlwekisa silifera, a hlwekisa barabalifi, a ba tsheke jwalo ka kgauta ha e tshekwa.
ke motho ya bitswang Malakia. Ha hlalosa boemo bo tlang ho etsahala. Ha bua ka Balifi, o bua ka baprista. Mme re a tseba hore buka ya tshenolo ya bontsha hore re marena le baprista. Mme ke hona bukeng e tshwanang ya tshenolo moo re utlwang mantswe a re nna o ka ema mang hobane letsatsi la kgalefo ya Modimo e tlile. Ba tlang ho ema ke bao e seng mathapisana. Ke batlang ho jara mabele ana a tle a ye setjhabeng sa Modimo se lapileng. Ke batlang ho ema ba re morena o sa tsotelle hore na dibere le ditau di teng, re ka ema. Empa potso ke hore na re ka ema jwang? Jwalo ka ha monne eno a bontsha temaneng ya boraro e re Modimo o tshwana le ya qhibidihisang kgauta. Hona le batho ba bitswang ka hore ke di-goldsmith. Goldsmith ke motho ya sebetsanang le kgauta. Ke kopa ho qetella fela ka pale e nngwe eo ke e hopolang hore re tle re utlwisise mantswe ana hantle. Monna e mong o na qeta ho bala temaneng, ya re ha qeta ho e bala, ke kopa tshwarelo, a ba ipotsa hore na ebe hobaneng Modimo a ka tshwantsha seo a se etsang ho bana ba hae le motho eo ya tshekang kgauta kapo goldsmith. A re a ko re nke ke etele mona moo motho eno a hlwekisang kgauta yang hona teng, a sebetsang teng. A ba tsamaya, ya re ha fihla a fumana hore ehlile mona hona le dintho tse sa tlwaelehang tse etsahalang pele re bona kgauta e se le ntle. A bona motho eno a nka kwari. Ha nka kwari wa mmotsa, "Jwale kgauta e kae ntate hobane nna ke tletse kwari mona?" Monna eno a re, "Thola fela o shebelle o tlohele potso tse ngata." A nke kwari ena a e akgele ka hara lelakabe. Lelakabe lena ya ba le a futhumatswa, le a tjheswa ho fihlelletse ha supa. Re tla hopola paleng ya banna bane ba bararo bukeng ya Daniel, ke dumela ke kgaolong ya boraro, ba ileng ba lahlehelwa ka hare ho sebopi sa mollo seo thweng se ne se menahantswe ha supa. Hantle batho ba Babilona ke bona batho ba neng ba tseba hantle hore na kgauta ha e tshekwa ho etsuwa jwang. Jwale ba nka bana ba Modimo, bahlanka ba Modimo, ba ba lahlela ka seboping ka mono. Hantle sebopi sena se ne se sa etsetswa batho, se ne se etseditswe ho hlwekisa kgauta le mahako ya bohlokwa. Jwale monna enwa ya tshekang kgauta ha qeta ho e akgela ka mono, motho enwa o shebelletse ya tlileng hore na hantle ho tlo etsahalang ka kgauta ena. Wa bona hore o ntse a e fetola ka hare ho lelakabe, a e fetola ho fihlela monna enwa a ratjhe, "Ke bona eka o so kentse nthwena nako e telele, ke bona eka e nepahetse." Ebe motho enwa ya ntseng a tsheka kgauta hore butle pele nthwena ha e so nepahale, se ka e tjhesa nako e telele, ke bona eka e nepahetse, hore ema o shebelle. Jwale motho enwa wa mmotsa, "Ntho eo tlo e ntsha neng ntate ka moo ba nna ke bona eka e nepahetse?" Motho enwa hore nthwena ke tlo tla ke e ntsha nako eo ke seng ke ipona ka hare ho yona e fetohile seipone. Ke a tseba hore ka nako eno dintho tsohle tse neng di le ho yona di tla be di tjhele kaofela. Mme haeba di tla be di tjhele kaofela, ho so tlo sala ho kganya hono ha yona. E tla re ha ke ipona ka hare ho yona, ke tla be ke ntsha ke tseba hore e nepahetse. A ba utlwisisa hore na hobaneng Modimo a itshwantsha le motho ya tshekang kgauta. Modimo ha o sethoto ngwaneso. Modimo a tseba hore na hobaneng a akgela kgauta ka hare ho mollo. Modimo ha a akgele mapolanka le patsi ka mono hobane di ka tjha. Haeba o ntso lla utlwa eka wena o le polanka, tseba hore ha o le polanka, Modimo o bohlale o bona kgauta ka hare ho wena. Mme dintho tse lokelang ho tlhotlhoreha ho wena ke tse tlang ho thusa hore o eme kgahlanong le letsatsi lane la ho qetela. Mo dumelle ho sua, mo dumelle ho kenya ka hare ho sebopi, mo dumelle ho tjhesa tsohle tse sa hlokahaleng, mo dumelle hore a tle o lokisetse ho matha le dipere, mo dumelle hore a tlo lokisetse ho nka a o pepe ka dipheo tsa hae ha o tshela maqhubung a Jorodane. Modimo ha a hloke banna le basadi ba dilehe. Banna le basadi ba Kreste e tlamehile banna le basadi ba thata, ba sa ipolayeng, ba sa baleng mathata, ba thabang moo ba bang ba llang teng, ba nang le kgotso moo ba bang ba ipolayang teng. Morena Modimo a ke a o etse hantle mmuhi, le wena ntate Letete, le bohle bahlophisi ba tshebeletso ena. A qale ka nna pele, a ntise ke tle ke mo emele mohlang letsatsi lena. Bebele ntse e botsa hore na ho ka ema mang? Ho ka ema bao ba ileng ba itukisa hore ba tle ba mathe le batho ba dipere. Ho ka ema bao ba ileng ba itukisa hore ba tle ba tobane le yona Jorodane ha e se jele
ditlhokwa. Ha re kwale ditaba tsena tsa rona ka thapelo, Ntate Modimo re a leboha. Re ne re rerile ho nka nako e kgutshwane ho feta mona, empa Morena o ile wa re tataisa ho feta mona. Ntate wa rona ya lokileng, re ke re hlomelejwe, re re Ebenezer o re thusitse ho fihlelletse mona. Ha ko be le mmui hohle moo a leng hona teng, mo tlatse ka matla, mo thuse hore a hlakole meokgo, mo thuse ho elellwa hore o sa le lefatsheng la kgotso. Hobane dinako di a tla tseo e leng hore ho tla bo le boima, moo ho hlokahalang banna le basadi ba dipelesa tse meja, e seng mathapisana, e le hore mabele a hao a tle a bolokehe lefatsheng lena la tlala, moo ho sa lapelwang boholo, ho mpa ho lapetswe wena. Morena Modimo re a leboha ka lebitso la Morena Jesu, amen. Amen, amen. Ka nnete re a leboha Ntate Letuka ka thuto e matla eno e kgutshwanyane e tobileng ditaba hantle pelong. Mme se ka Morena Modimo a ka o hlohonolofatsa, a ka dula a hlohonolofatsa le bosebeletsi ba hao, moholo wa rona. Re a leboha ka nako e phileng yona ka molaetsa o monate oo. Mohi ha Ntate Letuka se a rapetse tjena ke ho bontsha hore re se re fihlile pheletsong ya tshebeletso ya rona letsatsi lena. E re ke lebohe wena Mohi e motle ka nako eo dulang o ipha yona hore o tle o tlo re tshehetsa, o tlo mamela ditaba tseo go tshwaretseng tsona beke le beke, o tlo ithuta le rona. E se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlohonolofatsa ditaba tsena, a di beha ka hare ho pelo ya hao, ka hare ho kelello ya hao, hore di o ahe, di o atametse ho yena. E re ha Morena Modimo a o sheba letsatsi le leng, a bone a ipona ka hare ho wena. E re ke kgutlele hape le bana ba haeso ba emeng ka moraka ka mona. Banna ke kgaitsedi ya ka ya ba kwena, ke mme Mmamojela Selebalo, ke Ntate Seiso Mokuditi le Ntate Moribe Lethapa. Ke a le leboha bana beso, ha re nne re sebetse mmoho, re ye pele re tiiseletseng mosebetsing ona wa Morena Modimo. Mme ha re le mona re fihlile pheletsong, re ke re ho wena Mohi, ya reng ho wena ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang. Ke wa hao wa ka mehla, ke thapelo wa letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa pete wa ho jowa ke madimo, ke pete wa motlwang, ke motlwang wa monaheng, ya reng ye tshokgotso.